47 Ambassa Tipra Motha rok BJP no karwi saichung gram panchayat chongmari o batainai hinwi tabuk nongkhorlaijak. Aborok kitingwi no tini Ambassa bwkhaksini Kulai Community Hall nogo kaisa nangkukmani kok chaplaimungo achuklaikha bwskang gram panchayat ni chongmari no twi. Kok chaplaimungni yagulo paithago koktwma thumnai bai kok sana thangwi 47 Ambassa Tipra Mothani President eba Kasko Premlal Molsom saka, chwng Tipra Motha Ambassa RD Block bai khopjak Panchayat Samiti o kaitham tei Gram Panchayat o kaisini ni bisingo kaitham Uttor Nolichora, Poschim Nolichora tei Lalchori hai achukthai rogo candidate yapharkha. Amorok joto kwplai wngnai tei Ambassa Bidhan Sabha achukthaini bisingo Salima block ni kaisa samiti bo tei kaichar Gram Panchayat o nomination rwjak Tipra Motha. Chini takhuk media rokno belai belai kheno hambai. Tini 27 tarik Shonibar, July 2024. Tini chini 47 Ambassa Block Committee Tipra Motha bai luajijak kaisa Gram Panchayat election ba nirbachon no twiwi chwng tini Kulai Gontasora Community Hall o chini candidate rok bai Panchayat Samiti ni candidate, Gram Panchayat ni candidate, tai chini Tipra Motha ni warriors, YTF, TWA rok bai bwskangni je chongmari no twiwi chwng tini oro hall o kok chaplaikha. Main chini naharmung mono chini Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Debbarman je chini joto Tiprasa, non Tiprasa, o Tripura o tongnairok Gram Panchayat ni theke suru khaiwi Village Committee, ADC, Bidhan Sabha joto jagao no buini uklogo ungslujak je bui hai cha kothok ma chaya, bui hai kaham chumung ma chumya, twi kaham ma nwngya, pherang kaham maiya, abo hai bibinno dik diya osubidani bagwi chini Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Debbarman jo Tripura o tongnai jottoni bagwi bo uansukmani bisingtwino je Gram Panchayat bo haino hai o 47 Ambassa Gram Panchayat chini oro satta tongo, satta bisingo chwng Tipra Motha alone saichung chwng Uttor Nalisora Gram Panchayat tei Purbo Nalisora Gram Panchayat tei Poschim Lalsuri Gram Panchayat o chwng Tipra Mothani wngwi batainani bagwi chwng candidate setting khaibaikha. Aborokno jiti rinani bagwi Sombarni simi door to door nok nok chwng prochar khainai, campaign khainai. Aboni bagwino tini oro chini Panchayat Samiti ni chini candidate Suma Das oro uposthit, tei oro Uttom Kumar Mol, tei chini Suresh Debbarma, tei Bijoy Lal Das, tei kwbangma chini candidate rok tongkho. Tini oro phaimanjak phaimaya karon tabuk mai bormani somoi, andoi joto phaimaya, je phainai rok bai chwng kok chaplaikha, chwng door to door campaign khaiwi chwng o duita panchayat Tipra Motha Gram Panchayat no swnamnai bo nichit chwng saimano. O Ambassa elaka o je Gram Panchayat o tongnai chini takhuk Bangali rokbo belai kheno khasrangwi Maharaj no hamjagwi Maharaj ni strategy boni joto kisu uansukmung abo belai kheno chajago. Aboni bagwi gramni jara voter, jara kosong kosong lukurokbo borok decide khai nakha na Uttor Purbo Nalisora Gram Panchayat no Tipra Mothani no Gram Panchayat ni pradhan member swnamnai hinwi borok already decide khaikha. Abo hai kheino nini Uttor Nalisora bo joto jonogon tabuk ready Tipra Mothano vote rinani bagwi, matro somoi opekha. Aboni karwibo chini 47 Ambassa constituency bai khopjak ayang Salema block ontorgoto Dabbari Gram Panchayat tongo, aro bo aat jon chwng prarthi rimankha, kaisa Panchayat Samiti, total noi jon. Aborok bo nichit o Dabbari Panchayat bo chini Tipra Mothani yago phainai. Aboni twibo khana 3ta o meeting tongo, chwng Dabbari o thangnai. Aboni pore aro bo chwng suruat khaisinai. প্রথমত ধন্যবাদ সকল মিডিয়া বন্ধুদেরকে। আজকে আমরা কোলাই গন্ডাছড়াতে আমবাসা 47 এর যে ব্লক কমিটির তরফ থেকে একটি গুরুত্বপূর্ণ মিটিং আমরা সংগঠিত করি। মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে যে আসন্ন যে গ্রাম পঞ্চায়েত যে নির্বাচন, সেই নির্বাচনে, পঞ্চায়েত সমিতির নির্বাচন, সেই নির্বাচনে আমরা কীভাবে জয়যুক্ত করব, কীভাবে আমরা জয়ী হব, সেই বিষয় নিয়ে আলোচনা হয়। আমাদের গ্রাউন্ড রিপোর্ট কীরকম, কী আসে বিষয়, আমরা কোথায় কীভাবে আমরা স্ট্র্যাটেজি নেব, কীভাবে আমরা প্রচারে নামবো, এগুলো নিয়ে আলোচনা হয়। তো আমরা খুব আশাবাদী। আমরা যে যে ওয়ার্ডে আমরা প্রার্থী দিয়েছি, সেখান থেকে আমরা আমাদের প্রার্থীদেরকে জয়ী করে আনতে পারবো আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে, আমাদের মহারাজার আশীর্বাদে। এবং আমাদের মেইন উদ্দেশ্য এটাই যে আমরা রুট লেভেলে, গ্রাম পঞ্চায়েত লেভেলে মানুষদেরকে যাতে আমরা উন্নতির মুখ দেখাতে পারি, উন্নতির ছোঁয়া দিতে পারি, সেটাই আমরা মূল উদ্দেশ্য। আমরা আমাদের যে মহারাজার আদর্শ, আজকে তিপ্রা মথা টিটিএডিসির প্রশাসন চালাচ্ছে, কিন্তু প্রায় 4 বছর চলছে, যে আর্থিক যে সংকুলতা, আর্থিক যেভাবে আমরা সাহায্য পাচ্ছি না, রাজ্য সরকার বলুন আর কেন্দ্র সরকার বলুন, সেখান থেকে, তা সত্ত্বেও যে আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে যে এডিসি এলাকাগুলিতে বিভিন্ন কর্মসূচি নিচ্ছে, বেকারের জন্য, যারা সরকারি চাকরির জন্য, বিভিন্ন স্বাস্থ্য পরিষেবার জন্য যেভাবে তিপ্রা মথা কাজ করছে মহারাজার নেতৃত্বে, সেই রকম উন্নতি, সেরকম প্রচেষ্টা আমরাও গ্রাম পঞ্চায়েতে আমরা করিয়ে দেখাতে চাই। কারণ এটা হচ্ছে প্রথম যে একটা আঞ্চলিক দল যে একটা জেনারেল এলাকাতে গ্রাম পঞ্চায়েতে ফাইট করছে। আর সেখান থেকেই উঠে আমরা দেখাতে চাই যে একটা আঞ্চলিক দলও পারে যে সঠিক উন্নতি ঘটানো মানুষের জন্য। তো এই বিষয় নিয়ে আমরা আজকে আলোচনা, এবং আগামী সোমবার থেকে আমরা আমাদের প্রচার শুরু হয়ে যাবে। আমরা door to door campaign চলবেই, পাশাপাশি গেরুয়া সভাও হবে, এবং আমরা আমাদের নেতৃত্ব যারা আছেন লোকাল লেভেলে, তাদের সাথে নিয়ে আমরা আলোচনার মাধ্যমে আমরা অগ্রসর হব। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai kai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai kai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi. nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875.